Bien, familia, pues hoy vamos a preparar pollo en salsa de la abuela. Ingredientes: caldo de pollo, un pollo de corral troceado, una zanahoria, una cebolla, un tomate, un pimiento, media manzana golden, 2 hojas de laurel, sal y harina, y especies al gusto: tomillo, orégano, etcétera, lo que son hierbas provenzales. Bien, lo primero que hemos hecho ha sido limpiar bien el pollo y pasarlo por agua, y seguimos. Pues vamos a salpimentar. Vamos a ponerle pimienta y un poquito de sal. Y ahora lo vamos a pasar por harina. Pues ya está el pollo harinado. Reservamos. Vamos a echar aceite en la cazuela y vamos a freír el pollo a fuego muy fuerte. Bien, pues como estáis viendo, pues estamos friendo lo que es los trocitos de pollo, y cuando esté frito lo apartamos en un plato. Apagamos el fuego, vamos a retirar un poquito la sartén y ahora empezamos con la cebolla, bueno, perdón, la cebolla no, el tomate, el pimiento, y vamos a prepararlo ya. Aquí está esto, vamos a limpiar un poquito. Familia, pues en el mismo aceite vamos a echar lo que es la cebolla, el pimiento, y vamos a poner también la zanahoria. Y vamos a rehogarlo por unos 10 minutos aproximadamente. Vamos a ponerle un poquito de sal. Un poquito de sal para que suden. Seguimos. Bien, pues estamos, mientras que se hace un poquito de pochán, estamos con el tomate. Vamos a pelar lo que es la manzana golden. Vamos a poner la mitad, media. Lo vamos a hacer en trocitos. Bien, pues hemos cambiado lo que es la sartén. Hemos cogido una más grande. Ahora vamos a cubrir de cardo todo lo que es el pollo. Con cardo de pollo, claro está. Bien, pues en el momento que empiece a hervir, 45 minutos a fuego medio. Colocamos el laurel. Vamos a poner 3 porque este pollo es muy grande. Bien, vamos a esperar a que empiece a hervir. Bien, ya ha empezado a hervir. Vamos a mover un poquito. Oh, qué bien huele. Si pudiera ahí. Qué espectáculo de sabor, de olor. Qué barbaridad. Bien, 45 minutos a fuego medio. Mi familia, pues esto ya está. Ya así se puede ya emplatar y comer. Pero yo voy a sacarle el pollo y voy a batir lo que es la salsa. A ver qué tal. Bueno, ¿cómo está esto? He probado un poquito la carne. Bah, qué delicia. Y la salsa, ¡buah! Bien, el pollo lo tengo aquí en una bandeja grande, y ahora voy a batir lo que es el caldo y colarlo por si hay algunos huesecitos, que sienta después, se lo encuentra uno en la garganta y mal asunto. Ahora estamos pasando por el chino para que quede finito y no encontremos ningún huesecito por ahí. Bien, familia, pues ya le he batido con el chino. Mira qué salsa, estaba la salsa muy espesita, así que le he echado un poquito de caldo de pollo, pues estaba demasiado espesa. Vamos a dejar ahí que se caliente un poquito, un pelín, y a emplatar. ¿Qué pinta tiene? Bien, ya he apagado el fuego y ahora voy a emplatar con el cardito batido y pasado por el chino. Pues ya está terminado lo que es el pollo en salsa de la abuela. Mira qué pinta tiene esto. Espero que os haya gustado la receta, que aprovechen, que esto me lo como yo. Hasta luego, familia.